Pour des raisons de respect, Kakisonga, il s'avoue se présenter. Il va bazaya yandi nani kena. Ngati. Idina monompe, tunavo salukie to banguza. Ibubonga mamote mamo, masad la bakulubeto, ye vutu la mo, baki andikenzi tusu. Binda mane monompe, tekla mu yandika takinzonzi, ukukisonga. Idina mononte la mane vantaisieno, kumbwame mbuta matinu. Ngudiame uena muluvila lwa Kimpwati. Sediame uena muluvila lwa Kisengele. Idina ngena kwame mwe Kimpwati Kisengele. Bambute waya yengenu. Yenge diaka. Yenge mutachike mase. Ngetumagesa ti. Idina unuki aki lumbuki aki la kiankembo beni. Kadi lumbuki aki ni kianzole. Tuizidi Kintwadi yebanguza. Bamfundika kasaba bantu timona baba batela mane tuizidi mukintwadi muli amula kulusonga lyaka mpulizi umosi parce que mungonda ivyokele yakele ya juillet taiza kwakuku twafuka na kwaku twalusonga umosi mumbikudi yatufiriza batatu bapukulendo mukumwe bamutakipangati kabwako nitwazekele lyakavo situizele ya kwaku twende kulusonga ngami Nimbikudi, nimbuluzi, etufili sanga batata putulendo. Pasivo kia kwa kalanga tika buako. Kadi kia kwa foni kalako bandombe babo. Kadi bavo, lusitu lwanitu, kisalonge kibeni. Katika buako. Wotu zoele bo bazitisa mimbuluzi mieto. Ibeti kibeni bandombe. Ibeti kibeni bangunza. Tufoni kubatula wakiamke msunda katika buako. Ilina unuki aki. Tuizidi. Mukulu songa umosi wantumwa mhulusi watufisa batata butulendo mukida kutukatula mukinkole mukida kututombela Kimpwanza wakivana kikodi mhu makuma tatu muboroko kilivongeye mono bwabu tani yanguka tubaka bwabu Kimpwanza kya kutakana baba mokivova mvulizi woro imuka kimbangu makisa kembo iyandi tunavovila unuki aki ilina tekela mukota munalongi meto ngitikululomba uzila lomutelama kadi unuki aki peto wabo fumu kukongo ifumu kimbangu fumu ndazoza nzenza tunamotimula tunamokatula tunayala mandala tunakembela olwiza kukia makisa kembo kutelama meto wabo Kimbangu wakangwa kondabila Tutodila Utangumba wakangwa kondabila Asika kaka lukubamu Kimbangu wakangwa kondabila Tutodila Utangumba wakangwa kondabila Asika kaka lukubamu mvua 1992 takatu kama kinkole kete fanga mabuku mabanzenza kilibota longola kata sala jaka mukinkole kete fanga bikuti bya nsompa kadiba kulbetu bawo lele wansompa ka utominanga makinuko wongeye uwizili kumbongi uzolele vovila malongi lele bana malongi wole tefa bibele ngere bayuda ngombo venga tika kwako kadi unayantika loma mu bibila tuko tisa Yosefi mana na Yosefi yope nani unayantika bibila unakuwa na pete fako unayantika pa jaboki arabu na janga sanga bakubaku sanga asiki ya babona ngati mulongo keti zonza
arabu ke dizona me yota ndingete ko yabo lele wansopa ta utomila ngama kini ko edina bubime ko meto me bunuki aki monopo takatu kamkinkole kyalongilanga mabuko manzeza edina mamoma tuna moka sana matari kinkukieto tuna mobaka mukanda oto kibeni panda masono kwa malongo makongo bongele meso mwene makongo itadija longo yivwidi lendo mubonga kisengwa kyampamba mogi kumukitula wola tadija adi est capable de prendre un métal vil et de le transformer en or, de prendre un homme vulgaire et de le transformer en homme sage. Il savait, beaucoup lui a dit, il a dit, baka muntu wana kimpumbulu, buka munwe sima malongi, kitugili muntu wanwenga. Ibongele monobu ya kele kwame, tuena sans valeur, ne boabu, kubuka ne boso boabu, botu bofu ya misamu mitalidi, yabanwenga atika boako. Isapo tadidi adi, tadidi ya longo. Yona malongi, ile nipaka muntu wa mpamba, yeki mukitula nguruza. Beki muntu wa mpamba, yeki mukitula ntumwa. Beki muntu wa mpamba, yeki mukusa mukimpepe. Ilina malongi meto, waputina mubakila. Ilina ntuwa mambu, mameto, beto po, furukurumu bafua, yafu mukimbangu. La résurrection de mort, yafu mukimbangu. Babo si batamana, kadika makala ko, kadi mumwamu mwena malongi mamo. Babo munza ya mvimba, bangunza babo mutilizia za Kongo, balakuza isapo, voki mpuanza tabaka, ifu mukimbangu atika buako. Et pourtant, mukimbangu wafua, le 12 octobre 1951. Mais qui pensait qu'ils ont quelle année indépendance? Mais dans les années 60. Mon premier papa Bangouza, dans les liens secrets, Bafonikouza et Savo, Vokimbuanza Tabaka, Héros, Yakimbuanza Héros, Pongelemeso, Moine, Ifumukibangu. Kiki Okiafangama, Kiama Longi, Kiama Ambu, Pasue Kabau Kibeni à Kelevo, de 51, Nakemu 59, Kimbangu kaliba hapo mwenye kisi yake tutulili kama munana ko tutulili mbuta Kimbangu ana mentionné la photo de Kimbangu entouré de 3 chérubins parce que si vous allez demander au Bangunza que les chérubins que vous voyez là bisimbi ndio tumona kwaku ibisimbi ya vita nani wabatuma Kimbangu ilina malongi meto. Qu'est-ce qui s'est passé de 51 Nateye Moussoswant qui t'a pas Kipwanza? Et dit n'a que nous a isa boa ou takibango boka foi ou a fou comme boka foi ou a yantika sala. Et dit n'a que kamu kota. Et vous allez pour nous a isa yaka. Gina wana mbangula. Voilà bisamu savo. Bebe ya longo kaina mukia yako pointe tenzole ngole bola zaya sabon bebe ya longo kaina mukia yako poyanzole les archives de la nature poyantatu ni tu ankembo moki kulukulu bafwa ya mutakimbangu tubangu hizi kwanza hizi tatu ila kanana yaki mubakula poyante pete fomu kotosolo bebe ya longo kaina mukia yako. Papangi sama kumuyisu atela makuisaeli kansi baboba mwangi sansa mwa kumuyisu munza ya vimba kamundu mosiko wena musili kanela kumuyisu India watela mabuda de son vrai nom Siddhartha Gautama mwangi zazo za mwangi sansa mwangi munza ya vimba kamundu mosiko wona musili kanda kop ya Bouddha. L'actuel chef du bouddhisme tibétain Dalai Lama wona musili kanda
ya Butako. Mohamed wa tela mako Arabie Saoudite. Wasala mugi wa kwa. Babeba mwangi sa tous les imams. Ba mwanga ni munza yambe munna tansa anguzandi za kedika. Kamutu mwosiko mubau wena muzilika anele Mohamed. Idine ebuze lesta munkufi. Bebe ya longo kaina mukiya yako. Ce n'est pas parce que c'est diaku abantu moi donc yepe mwana forcément foni bantu moi. Kayena ko parce que nkakaku waba mvuluzi abandombe donc ente kolompe foni telama mokikiti bantu moi munza kabwako. C'est pas une affaire de parenté. Idina Samoa Fumukimbangu, Kaina Samoa Nkambako. Ça ne peut pas être la chasse gardée. Il y a des boulous, il y a des mangis. Kaina Nundele, Pévia Longo, Kaina, c'est pas une affaire de parenté. Kaina Muki Yayako, Kaina Muki Lekeko. Muka Nadieno Tumwena Koko Kafuidi, Tanzania Pumuna Telemesan Tumwayan Kaka, Mulika Andayan Kaka. Mufatajan kaka una telama una nata kisangatika bwako walipo yanteke nsundikiri koyanza ole betoko les archives de la nature isavo ilundulu kamanso ekimanza akimpevo mumalongu abukongo bavo gisinga kisemi ubasema muntu Tanzanie pour Tula dans le ventricule de l'estomac humain un micro-enregistreur. Il s'en a enregistré maman matubanganga. Ufidi Mansoki momo yaba lundanga muplasi mosi yama Zulu obobilanga pour les archives de la nature. La bibliothèque de la nature dont l'accès est refusé aux profanes. Il dit, ne vous demandez tout moi que nous sommes pour l'école. Nous sommes kota, mais il est capable d'aller dans le delà. Vous connaissez la terre qui a ça la mutamatwa et vous rédigez un livre comme ça. Il t'a dit que vous avez il dit là Mohamed, takota ko, kazaya son kaitanga ko. Donc nous n'avons pas tout moi. Il y a un cas qu'on a ça, mais mon quota dans les archives de la nature, ou il y a dans sa consultation bibliothèque, ou pas kamalongi, et ou sonika koronga tiabwako. Et dina, oui, Beethoven mukingunza, Beethoven. Kuzulu kotata kakwenzozi kwe, mavanga meno inzozi. Kuzulu kotata kakwenzozi kwe. Mavanga meno inzozi. Il s'avoue parce que il n'y a pas de débat. Ni micro enregistré yoko bana bonga, basa rebobine maman mavanga, ngebeni yandi kukitala, e mutangu yoyoyo. Satwa suwe kakizizi. Mengeye, wabona bantu wabanza wakitiza wako parce que wabamusombu imosi. Mena, parce que mena yeto, e konson kuru, wena capable, mukwenda ketomba, yebonso bobo. Voyant tout toujours mon papula musamo de Beethoven ni tu ankembo muntu muzaye bampangi kadibu tutelepo fugulu bafoya kumukimbangu babingi deka denzenza inge tema fudika la denzenza parce que tu le mufutu mona dans les archives de la nature engunza za zingi bamana zaya musamo wowo ni tu ankembo Beethoven mutu ka insuni yemenga kaka ko. Kadi insuni ivu atu kaka. Insuni yumo simu ivu atu samboja dampefe. Kadi mutu aketika impefe ngatika buako. Idina yumo simu munitu zozo initu ansuni corps physique. Et l'homme envoie d'autres corps. Nitu yankaka ya mutu initu ankembo. Bila kitembo, parce que ni tu ankembo, ni tu yai, voyi mene kula, ya wika la ente gobeni, yante mwangolo,
wantoko mu nitu yelendo yenkembo beni nitu ankembo i nitu afulukulu mu bafwa fulu wabu mu bibila kumuyifuka fuluka mu bafwa ise ressuscité mu nitu ankembo kanitu nitu ankembo nitu ankembo i nitu wa kwele mvu i nitu afulukulu mu bafwa mu makaba nitu aripo tutele kwele mvu ya lendo Ils utilisent muka savo par l'invitation de utilisent muka kujuru ni tu yai ils utilisent muka sieta munza ya vimba muzimbo tete muzi planète ye bonso bobo mun vitesse ya mbotele ya meso mulupu tibavo à la vitesse d'éclair Muma Congo Muma Kaba dans le livre de Makaba 72, verset 72, voilà tellement, si vous aspirez à la lumière, tomba ni toi en kembo. Cherche le corps de la gloire. Ni tu yaï, ni toi en kembo, ni toi en kembo banganga, pasadi langa, mukukimone kisa kwa bantu landi la lufwa. Kani ni toi en kembo yifudi lendo, mukinda, sadi, de se solidifier, le cas physique. Oui, Thomas Simba, regarde les maths. Nitouan Kembo. Il est capable de se solidifier pour Moussimbidi. Il est capable de redevenir une lumière et puis disparaître. Nitouan Kembo, c'est mon Dieu de Nitouan Kembo. Et Nitouan Foukou Bakwa. Wabutu kote le Moussina, Yama Mongi Meto. Foukou Mubakwa, Yafumu Kibangu. Kambo Fumi Yiswa Foukou Mubakwa. Bantu bakwa babumona batanu ngatu gole tatu ye bonso bobo mais pour ngena kulusa démontrer pour Kimbangu d'abord le 3 octobre 1921 Santon Sibouili Kimbangu foni fondwa condamné à mort mindele mekele koko kaba wisa sana ko bakaba tele kangeti monako ulumufundisi Kimbangu mbidi kapengi kiambi wopeto mindele tona yeweto mvuluzi bando mbepe bakale ya mvuluzi donc mono zengila kanuwa walufwa pele ko mundele ngena mekansi kansili neno kitwaliko mono kangeti monako pilangil fuluka parce que ça a été décidé Kimbangu doit être pendu par l'éleka mekansi mundele umosi sana kena mukanda uwa de beli yani fo mono izole ngata wasumo kwa yikeno samuoro ibuvane no sobeno kitumbu kyo ni baba na kitumbu kya ku Kimbangu murufwa kilwa kilwa condamné à mort akituka ezali à perpétuité tikulufwa elina bala kumunata kulubombashi Wafanga Makafanga, mais tout simila que le 12 octobre 1951 pour Kimbangu Wafua. Mais pour Wafua, la andila, biluka na samunti Wafua, pour Kimbangu Wafuluka, wabungi na kulusonga, pour Kimbangu Wafuluka Wafua, wabua bala na bantu babingi, wasala sana, wasika mesa, Nateye le 4 janvier, il a mon ami Moutouniaou, ici Bibiabi, ya Kumbuka Makasa Kembo. Mutakimbangu fuili Kumbumashi. Muntu wantatika kena monekina upoloko, imutampadi makengo. Babingi kama muzebiko, isilu mwana mu foto ina yukune, mutamuse na koko wana mu musuele na mwaki, iyandi mpadi makengo. Babakanga yandu akala muboloko sangwa lukola mutamuntu bimwangane futuka musieto kadizo tete deporté babakengi babuneti kukinzenza futuke okile bolosa ya bantu parce que wale baba parce que ils étaient craints bavo tu futuka musi landi lankanga manuame bampelo ils vont prendre mes enfants. Est-ce que vous l'avez? Est-ce que vous l'avez?
Parce que vous voyez que Mfumuyisu Filili Mutakimbangu si mkanyene bonso yandi mwanda wanyene bonso yandi ikusa Mutakimbangu mvindu ikumusakana na kadi vwema bonso bobo itoma mukitula Mutakimbangu kinati nkutuka Mfumuyisu nata malongi momuza ya mvimba itoma mukitula Mutakimbangu simba sake ya Pauli baka malongi momomo longo kwa bandobe basakale bonso bombo itomba musaka na mvuluzi nyeto ndina Mutakimbangu kamona samuo ho yani kumutampati makengo ngeye disipe va disparaître de la prison si wenda aussi pour la sala depuis pas tukanga les enfants sont entretenus quelque part c'est quoi longa kimpelo umosimu baru una sikama sikapanga dibundu sipatonta mufana unkumbwana mekansi monikizedi ko mononge mpalizei idina mutampadi ngeyebu una kutuka ku Kongo ya kati kama Kongo Central una sala dibundu yankaka dinapewa nkumbuvo dibundu ya bandombe mutampadi bukani bila muboloko bukavutukisa nikasala dibundu bakela bapadis mais dibundu ya nkumbuvo Église de Noir, on a pris n'atika bwako. Bavo, mpasivo, watonta, mpenda bandombe babonsono, yekuba songa nzila ya kelika. Sika mumuna nako, je voulais rappeler que Pepe ya Longo, c'est pas une affaire de sang, c'est pas une affaire biologique. C'est pas un bon sebo basiblanga, club de karaté, son père c'est un grand maître, ceinture noire, touffe d'âne. Mais logiquement, pour Claude il a aussi ses enfants. Mais lorsque le maître décède, Moutoufoni Landa, c'est l'élève qui a la ceinture la plus avancée. Kamwana ko. Donc mwana, singe mu jaune kwa kuwena, kubaenzi lo que c'est dia ku buka fuidi, ngebuwe mu ceinture blanche. Allez si vous prenez un tel que non. Quand le club y a tatani, donc besi mumenga, karati mumenga tulongo langamo, mais non déjà j'ai mes dents mumenga. Donc il faut bien que les 12 dents. Nkatu, nata zozo imbola ngani, ngatika bwako. Mais souvent, quand il condamnako, c'est pour qu'afuidi, tout le monde a pris pour lui du bambane. Parce que, Kokoko, il y a toujours moins de un mois qui ne peut pas tempérer, bon, c'est pour la logique. Alors si quelqu'un a saladi pour lui en caca, muteza nata bantu muzibu kufu yefuwa sankungu ya seriandi Mutakimbangu ya ndipo si usala sandi bundu dojo mulia kelika Mutakimbangu poursuivi kwa mutan wodi tatamana musa entretenir mutampadi mutaba fuilu mbafwa Mutakimbangu bonso bobo kela mane wodi prova kuboloko ye mutampadi makengo ya ndipo longi ya sala pikula babo. C'est mon audio, on a imprimé tout le monde à Coco, il y a tout la manissa, il y a tout un lot de dépliants Coco, c'est-à-dire, mon minute, quand il y a comme problème à moi, vous allez voir, vous montrez à Coco, Mutakimbangu kumbanza sanda. Kumbanza sanda, Mutakimbangu, tu l'as d'abord à la longue, t'as tout la jangenda ko. T'as vu voir que non, moi, sika telama. Longi kapikula. Longi una telama. Kumuta mbadi yanifo. Longi ya loma kumazulu. Una kwenda, longi uwa kinunte tentwenya. Il est encore à l'école. Imuyandi, una nataki salukieto kundungunu. Kazinge yembangi kaka, musonga kwa babo, bon, nsamua Mukimbangu, kansamu Yesu. Makisa kembo! Musonga bon Samuwa Mutakimbangu, kansamu Yesu ko, kansamu Saint-Esprit ko, kansamu Paolo ko, kansamu Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit ko. Parce que Samuwa Mutakimbangu, Samuwa Kingu, zangatika bwako. Samuwa Mutakimbangu, Samuwa Bukonga, tika bwako. Samuwa Mutakimbangu, Samuwa Makazu, Samuwa Tondo, Samuwa Wansamba, Samuwa Tia, tunatumu, zangatika bwako. Samuwa Mutakimbangu, kan Samuwa Kominioko. Samuwa Mutakimbangu,
kansamua ma abeko samua mutakimbangu kansamua maekariko ingeta donc mutampadi umupeli kisadu mutampadi bonzo basonga jo mutakimbangu wasala vila kuboloko waenda paika ku kisasa wayandika sala ewa telemta dibundu bonzo wasala jo bovila mutakimbangu mundu azole wakula wamone kena wamona mutakimbangu après avoir été ressuscité de mort mundu owo imuta bamba ilipobelanga po mutamanueli bamba yandipe wakala muboloko mutangu yoyo pasi wakanga fuma nguzo zazingi wakanga wamuta bamba Emmanuel mutakimbangu yandipo même les frères nga yepenge tikutuika kana bikula bala bano kana bikula kingani ko kana bikula ko kanisa mwamono kizambika Kongo d'ailleurs tulipambuka moyo ngunza zingi bula telama kukamba baluaksa kwa mutakimbangu nsamuo tatizi zabako ngunza za mayu ya banani ela kelika pe nani mutamuteyani ko c'est facile Lusansula Kongo tunasalila kizambika Kongo tunasalila kiba salila waenda bonga bisukulu ngati bwako est-ce que bisukulu la mana balula muma taisi muna mena est-ce que bisukulu mutuna tala muli bisukulu mena koko keluzaile muswa isanguza la kelika na nguza za mayuya upaulu ebomu mache balusaile sabo bakabisukulu ngatu Manswe kimo momo menaka kabuma Kongo manswe kimo momo menaka kamulu sansula Kongo atila bwako idina yani po longi ya lomba mumazulu kuluna futukange yempe longi oyo sikakala kansi wakinutete mwana school ukana manisa skulu sika yanjika kisalukiandi ye unavanga jibumbu ya Kongo isapo kizambi ya Kongo bundu ya kingunza yebonga atika bwako idina kadi église inavanga bana bama c'est une église d'inspiration catholique surtout bangula parce que mwamini hindwa jangenda meni bamuveni malongi bampele bisi mubonga bamukote se school yao bamusidi enseigner doctrine yao en fait bashidi piège malongi bakote sena ekimpele kukati mogi bamuneti ku Rome et papu bamubiekele en fait bamubieka bamuvana mwa mawichi sabo majizo zozo blanche il bamubieka le nouveau pape d'Afrique dabulu wanga fo papa c'est pape yangenda mais quand si vous qui compte pas là-bas papa yangenda. Et on a pris un ex-abbé, Moutalou-Tadila, qui dit bonso, son secrétaire. D'où le message a été maintenant biaisé. Parce que, par exemple, Moukutu Walangasa, Mindele Balukutu Sisakweto Sambila, ne va bongele Bibila Batuveni, Bazeru Wakulubeno, Kabalakala Kieseko, Kabala Kuita la Radiakako, Panatatoka, parce que Bonsongeye, Madi ya mambo tu bakuveni bebazenge babongele imbwa batulija kamukati madi ya momo imbwa c'est le poison batuliji mukati poison mu Kikongo imbwa batuliji mukati madi ya momo ni manakala mantemo mesukununu kwa parce que poison ina mona ngati ka kwako idina ya ndvo ngeye bo una sala bonso bobo me kwa muta Manuel Bamba ukafutuka kukongo ukasala vila pe ya nipe waeza bwana longi moki wa mvingila na teka yantika sala parce que ipo sobo kwa mukamba mutakimbangu uboloko muta Manuel Bamba vous tentez toujours de sécuriser bandombe qu'il faut balemba vuna kana umabundu momo muta Manuel Bamba wasala